ватани азиза нигаҳ кунед. Дидӣ? Оз дарёи вахш, дарёи сурхоб, дарёи хингоб якҷоя мешавад, дарёи вахш мешавад. Оз ман иншоалло барои шумо нишон метиҳам. Уста нигаҳ кунед. Дидӣ бародаро? Ина. Сурхоб аз куҷо меяд, хингоб аз куҷо меяд, якҷоя мешаванд, дарёи вахш аз куҷо пайдо мешавад. Ман дар болои мостам. Ина дидӣ? Дидӣ овчихи камар? Ина нигаҳ кунед. Ина тоғои ман. Диядя чӣ гуфтанӣ? Салом муваффақият. Чӣ гуфтам? Тамом, зинда боши шерои нар. Мегӯяд ки як нуқта бас аст, агар шуур аст. Ватан аз гӯшаи имон аст. Мо бояд ҳар яки мо дӯстдори ватан бошем. Шукрона ҳамин оводӣ кунем ки инами хироҳати ҷон карда лубой ҷои Тоҷикистон мерем. Як тиккаи нон роҳати ҷон. Бародарои азизи меҳрубон, оз иншаалло насиб коша ва барои шумо чия нишон метиҳам. ай куҷо пайдо мешавад дарёи вахш, дарёи хингоб, дарёи сурхоб якҷоя мешаванд, дарёи вахш пайдо мешавад. Вахш макони пайдоиши дарёи вахш ман ба шумо нишон метиҳам ки дар дарёи вахш ҷойгирай обанбори роғун, обанбори норак, обанбори сангтуда 1, сангтуда 2. иншаалло насиб коша бо ина ба қариби обанбори нуробод 1, нуробод 2 мешавад. боз ман ба шумо нишон метиҳам. бачаҳо, ина бачаҳо табиати ватана дидӣ? Ватана раҳи нав, нуробод, оби гарм, нуробод. ин раҳи навай нав. шукр гӯям ҳар нафасро ҳамчун нақди зиндагӣ, ки бувад пайваста бо халқу ватан чун ҷону тан. ин ватан бетан тавонад буд ҷовидон, вале ман натонам як нафас ҳам зинда бошам беватан. ина кадми хоҳишманди ватан айна биё. марҳамат. ғами дунё махӯр ай дил, ғами дунё гузар дорад. зи бесабрӣ макаш ташвиш, шаби дунё саҳар дорад. барои нокасе ай дил, ҷавониро макун қурбон. мисоли одамӣ дар роҳ, ҷавонӣ ҳам гузар дорад. барои ҳамин лоиқи бузург гуфтагие ки хандон агар намекунӣ, гирён макун моро. обод агар намекунӣ, варён макун моро. хушбахт агар намекунӣ, аз бахт дам назан. шодон агар намекунӣ, нолон макун маро. дар чорсуи зиндагӣ то кӯви зиндагӣ, раҳбон агар намешавӣ, сарсон макун маро. ҳайрони дил набудаӣ, як лаҳза худ ба худ, бо лафзу бо газофҳо ҳайрон макун маро. ози мо бародаро чӣ мерем? як ҷой мерем ки ҳамин дарёи вахш, оз я дарёи вахшро дора уҷаиҷа. ай куҷо пайдо мешавад дарёи вахш бародаро. боз мерем ҷои пайдоиши дарёи вахша ба шумо иншоалло ки пешкаш мекунем, нишонту метиҳем. ина ватани азизи маҳбуби мо, Тоҷикистони азиз, ноҳияи нуробод, деҳаи яхч. иса мост мешавад, деҳаи яхч айҷа. ин яка киҷо мераваримаш? ой нагуфт, ман накард. ина бародаро иҷа оҷа мости деҳаи яхагюст меган иҷара. деҳаи истон яхагюст.
است ها دیده برادر عزیزی ما این اتقای ما دیاد چی گفتنی؟ سلام بگو وفت چی گفتم؟ تمام زنده باشی شیروی نه این ما رسیدیم خدا روز نصیب کوشا بالای ماست میبرویم جای همی بهترین و شما نشون میتیم زنده و سربلند باشی ماه شریف رمضان به همتون مبارک برادران ما فرو اومدیم نگاه کنید دیدی وطن عزیزان نگاه کنید دیدی او دریای وخش دریای سرخاب دریای خینگوب یک جا میشه دریای وخش میشوه باز من انشالله برای شما نشون میتیم نگاه کنید باز به کامera و تابوتون تماشا کنید اینا برادرای جرا دیدی اینجا این دریای وخش اوجه اینجا نگاه کنید دریای وخش او ناوس دریای خینگو میان اهای نیست دریای سرخوب این هم حاضی بالای ماست خطی میره انشالله برای شما نشون میتیم حاضی من این با بالای این هم ماست نگاه کنه دیده برادرو این هم حاضی من برای شما نشون میتیم سرخوب های کجا میان خینگوب از کجا میه یک جویا میشوند دریای وخش از کجا پیدا میشوه اصلی مکانی دریای وخش اینا برادرها من در بالای ماستم اینا دیده او چه کمه اینا نگاه کنید اینا اینجا ماشین اومده است دیده دیلا ماشین میده سلام علیکم دیده اینا دیده ماشین گذاری اینا ماشین هده چه رفته است اینا اینی دریای وخش های اینجا وخش های اینا نگاه کنید او نوجه ماستر میبینه او سرخو های او اینجا خینگو های طرف تایلره میاد او سرخو از طرفی غرم جرگاتول اینا دیده برادرها اینا اینجا ناحیه نورآباد های ناحیه نورآباد زنده و سربلند باشه اینا برادران ماست میبینه و آبی سرخوه ای طرفی غر میاد آبی سرخو انا های نیجا میاد های دریای خینگوب از طرف تایلره میاد های نیجا میشوند یک جویا اینا دریای وخش میشه اینا پیدایش دریای وخش دیدین او نوجا سرخو میاد ای طرف خینگو میاد اینجا میشه وخش اینا دریای وخش اینا اینجا میشه دریای وخش اینا میره و راست میره دریای وخش میشه اونا دریای سرخو اینجا دریای سرخو باید جمعی ما اینجا دریای خینگو میاد از طرف تاویلدره میاد دریای خینگو در اینجا میشه وخش یا جویا میشه دریای وخش اینا اینجا دهه پاندوچی های وطنی پدری ما اینجا سری ماست اینجا سری ماست آبوزی آوا دیده
جان وطن جان شکرانه اینمی برادرو ما برادرای عزیز ما برای شما اکن نشان دیم دریای وخشه دریای سرخو و دریای خینگو و میگه که یک نقطه بس است اگر شعور است وطن از گوشه ایمان است ما باید هر یکی ما دوستداری وطن باشیم شکرانه اینمی آوادی کنیم که اینمی خیراحت جان کرده لبای جای تاجیکستان میریم یک تیکه نان راحتی جان زنده و سربلند باشه هر کجایی که باشه برادران عزیزی مهربان در پناه الله